الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Лераме бусалба нах, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ къинхетамца, гӀурбан батте девлла вай, гӀурбан бутт олу вай хӀокхунах Зулхьиджа. ТӀаккха хьаьж де бутт олу вай кхунах. ТӀаккха хӀокху хьокъехь, хӀокху беттан хьалхара 10 ден хьокъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и денош деза дуьйцуш, цу деношкахь йина йолуш йолу Ӏамалш еза йийцина, вайн массарна а довзуш, даьржина хьадис ду, Ибн Ӏаббасигара деана, радияллаху Ӏанхума. Имам аль-Бухарис шен Сахьихь чохь дийцина иза цуьнгара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله». Цхьа а денош ма дац, оцу деношкахь йина йолуш йолу дика Ӏамал АллахӀана сов дукха езаш, «من هذه الأيام», яъни أيام العشر, хӀокху деношшал а, хӀокху 10 дено хьалхара, Зулхьиджа хьалхара 10 денал а, оцу денош чохь йина йолуш йолу Ӏамал санна, кхин йолчу хенан чохь йина йолуш йолу Ӏамал дона иштта дукха езна ма яц АллахӀана, оцу 10 ден чохь нисъелларг санна. قالوا, тӀаккха дона цо олуш хезча, асхьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна, цара аьлла: «يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله», АллахӀан некъахь деш долу гӀазот дац хӀокху деношкахь йина йолчу Ӏамалал деза. قال, тӀаккха Пайхамар жоп ло, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا الجهاد في سبيل الله», АллахӀан некъахь деш долу гӀазот дац цу деношкахь нисйолчу Ӏамалал а гӀоле. «إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء». Нагахь санна цхьа къонах шен сица, шен даьхница АллахӀан новкъа ара а ваьлла, дерриге и хӀума цо цу новкъахь дӀаделла, цунах цхьа а хӀума юхадоьрзуш доцуш, оцу новкъахь шадолу хӀума цо дӀаделла дацахь, цуьнан гӀазот гӀоле элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу деношкахь нисъелла йолчу Ӏамалал а. Амма кхидӀа йолуш йолу муьлхха а Ӏамал, я кхидӀа долуш долу гӀазот муьлхха а, гӀазот а цул а, царал окху деношкахь йина йолчу Ӏамалал а деза ца лерина Пайхамар. И цхьанний гӀазот доцург нагахь санна шен сица, шен даьхница АллахӀан новкъа ара а ваьлла, шен са, шен даьхни АллахӀан новкъахь дӀаделла и вацахь дона. Ибн Раджабс, рахьимахуллахӀ, Латаифул МаӀариф олуш долчу жайни чохь оцу хьокъехь, оцу деношкахь дика Ӏамалш яр дика хилар дуьйцуш цо боху, рахьимахуллахӀ, вай Ӏамал аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа муьлхха йолуш йолу цхьа билгалъяьккхина цхьа Ӏамал йоцуш, цо и хаьцца аьлла и делахь, цунах лууш дерг, ерриге а дона Ӏамалш, муьлхха а дика Ӏамал ю-кх аьлла шарӀехь, шарӀо дика ю аьлла мах хадийна йолуш йолу Ӏамал оцу деношкахь муьлхха а Ӏамал ян мегаш ду иза. ТӀаккха царах сагӀа далар дона, Дела хьахавар, ламаз дар, Къуръан дешар, марха кхабар дона, муьлхха а дона, кхидӀа йолуш йолуш йолу дика Ӏамалш хӀокху деношкахь дона, иза уьш яр дона, уьш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха а кхин йолу Ӏамал дона, муьлхха а кхин йолчу Ӏамал кхечу хенан чохь йина йолуш йолу царал а еза лерина иза дона. Цундуьхьа бусалба стага сутара хила везаш хьал ду-кх, хӀунда Дала, табарака ва таӀала, шен къинхетамца бусалба нахана уьш Ӏибадат дарехь, Ӏамал ярехь, уьш цхьатера хуьлуш боцу дела, цхьана тӀегӀан тӀехь хуьлуш боцу дела, цхьаверг, масалан, кӀадвелла хуьлу, гӀелвелла хуьлу, ийманца гӀелвелла хуьлу, гӀоранца гӀелвелла хуьлу, могуш воцуш хуьлу, муха делахь а дона, шен цхьацца гӀийла и хилар дона, цхьацца бахьанаш хуьлу-кх дона шер чохь. ТӀаккха Ӏамал ярехь а дона, шаверг цхьатера хуьлуш вац, цундуьхьа Дала, Ӏазза ва Джалла, шен къинхетамца цхьайолу хенаш ло-кх вайна, оцу хенан чохь ахь Ӏибадат дича, сов доккха хьан Ӏибадат дона, сов чӀогӀа дона, и доккха хуьлу цунах хьуна хуьлуш йолу ял, Ӏаламат чӀогӀа дона, йоккха хуьлуш. ТӀаккха иштта хӀума вайна хааделча, бусалба стага дона шен гӀодаюкъ йихкина хила везаш ву-кх оцу хӀуманах пайда эца. ТӀаккха царах дона вайна ма хаара дона хӀара хьалхара дона, Зулхьиджа беттан хьалхара 10 де ду. И итталгӀаниг гӀурбан де а долуш. ТӀаккха дукха хӀума дона хоьттуш дерг оцу 10 дийнахь олу вай марха кхабар дона, амма цунах лууш дерг оцу 9 дийнахь марха кхабар ду, хӀунда 10-гӀа дийнахь дона марха кхаба аьтто бац, иза гӀурбан де ду, гӀурбан де долуш цхьаммо марха кхобуш дац дона. ТӀаккха оцу 9 дийнахь марха кхабар хуьлу иза, хилам делахь а дона, 10 дийнахь олу-кх вай цунах, иштта даьржина иштта и долу дела, нехан маттехь и 10 дийнахь аьлла. Амма цунах лууш дерг 9 дийнахь марха кхабар ду. Оцу 9 дийнахь марха кхабар, иза дона суннатах дуй, иза кхаьбча дика дуй, цхьадолу хьадисашкахь. Имам Муслимс дийцина долуш долу хьадис, масалан, цигахь Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, Аллах реза хуьлийла цунна, цо дона шена пайхамар кхобуш хааделла дац, Ӏалайхиссалату вассалам, Зулхьиджа беттан хьалхара деношкахь марха кхобуш шена хааделла дац аьлла деана долуш долу и хьадис даладой, оцу дийнахь, оцу деношкахь марха кхаба лууш волчунна иза цхьа суннат доцуш санна тардо-кх дона. Амма дона цу хьокъехь, цо и кхаьбна хилар хьокъехь дона хьадис деана иза, имам Ахьмадс Муснад чохь дийцина иза. ТӀаккха сунанаш гулдина болуш болу хьадис имамаш Абу Дауд, кхиболчара дона шайн сунанаш чохь дийцина и хьадис. Хьафсатегара деана хьадис ду иза, радияллаху Ӏанха. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع صيام عاشوراء والعشر وثلاثة أيام من كل شهر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхабар дуьтуш дацара Ӏашура дийнахь а, хӀокху 10 дийнахь а, хӀокху 10 дийнахь аьлла вай алара, цунах лууш дерг 9 де ду, вай хьалха ма-аллара. Иштта хӀора батта чохь кхобуш долу кхо де оцу хен чохь дона. И марханаш дона пайхамар дуьтуш дацара аьлла хьадис деана. Хьафсатс дийцина иза, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха цхьана хьадисехь Ӏайшатс и марха цо кхобуш ца хилла аьлла деана, дийцина, иза имам Муслимс дийцина хьадис ду. Важа хьадис Хьафсатс дийцина хьадис, иза дона имам Ахьмадс ал-Муснад чохь, Абу Даудс Сунан чохь дона, кхиболчу Ӏеламнаха дона сунанаш чохь дийцина и хьадис дона. И хьадис сахьихь хиларгахь, и шолгӀа хьадис Хьафсатегара вай хӀинца дийцина долуш долу хьадис, и сахьихь хиларгахь Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла, цхьаболчара и хьадис заьӀап хьадис ду аьлла. Цуьнан иснад, и охьадара некъ а дона, иза гӀийла бу аьлла дона. Амма и хьадис сахьихь ду аьлла дуккха Ӏеламнах бу, баккхий Ӏеламнах бу, церан дашна тӀе а тевжина, оцу хьадисца Ӏамал ян аьтто болуш. Царах дона шайх Албани ву, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, цо дона Сахьихь Аби Дауд, оцу чохь и хьадис сахьихь ду аьлла тӀечӀагӀдо цо. ТӀаккха и хьадис ша, и хиллане, и хьадис ца хилча, и хӀинца и заьӀап хилар-м дийца а ца дуьйцу вай, и хьадис хиллане, и ца хилча а, вайна зе деш дац цо, хӀунда дона, и дуьххьара вай дийцина долуш долу Ибн Ӏаббасигара деана долуш долу хьадис, радияллаху Ӏанху, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха Ӏамал аьлла деана долуш долу и хьадис. Муьлхха Ӏамал пайхамар юьйцуш хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лууш дерг, муьлхха Ӏамал ю-кх цу юкъа марха а ду, марха хӀунда юкъара даккха дезаш хуьлуш ду вай? Оцу 10 дийнахь чохь ахь Къуръан дешча, иза дика Ӏамал ю, оцу 10 дийнахь чохь ахь сагӀа делча, иза дика Ӏамал ю, оцу 10 дийнахь чохь ахь Дела хьахавар дона, азкараш доьшуш, тобанаш деш, салават дуьллуш дона, Делан цӀе йоккхуш ахь дона, Дела хьахавар ахь лелийча, иза дика Ӏамал ю. Дерриге и Ӏамалш дика уьш хилча, оцу 10 дийнахь чохь яр и дика хилча дона, оцу 9 дийнахь чохь марха кхабар, иза юкъара хӀунда даккха дезаш хуьлуш ду вай дона, иза дикачу Ӏамалах хилча дона, хьовха дона, яккхийчу Ӏамалах и хилча дона. Цундела дона, Хьафсатигара деана долуш долу хьадис, и хьадис заьӀап хьадис ду, оьрсийн маттахь аьлча, слабый хьадис ду аьлла. И дош нийса хуьлуш и хилча, вайна оцу хӀумано зе ца до, хӀунда дуьххьарлера деана долуш долу хьадис, иза имам аль-Бухарис дийцина шен Сахьихь чохь, Ибн Ӏаббасигара, радияллаху Ӏанхума, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дийцина къахӀиццо дона, оцу деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал аьлла цо иза. И неӀ пайхамар шуьйра йитина йолуш йолу неӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дона гатте гӀуллакх дац вай дона. Цундела дона оцу хӀокху деношкахь дуккха Ӏамал ярехь сутара хилар чӀогӀа тӀехь ду вайна, диканна тӀехь садовлар, марханаш кхабар, оцу 9 дийнахь марха кхаба аьтто балахь, иза а дика ду. Царах цхьадолу деношкахь бен дона марха кхаба аьтто ца балахь, иза а дика ду. Оцу 9 дийнахь кхобуш долчу марханах уггаре гӀоле долуш долу марха иссолгӀа дийнахь, Ӏарафат дийнахь кхобуш долу марха а ду иза шен хен чохь. Вай, иншааллахӀ, хьахдийр ду цуьнан дозалла а, цуьнан дикалла а дона. ТӀаккха Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, цо оцу хьадисан шархьехь, дона, цо оцу дика Ӏамал бохуш долчу дашо, дона, марха кхабар оцу исс дийнахь чохь. Иза а цо чулоца а бах, цо а бах, дона, и воцчо, кхиболчу Ӏеламнаха иза, дона, оцу исс дийнахь марханаш кхабар дика ду бохуш болчу Ӏеламнахах имам Ибн Баз ву, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, иштта Шархь ал-МумтиӀ олуш долчу жайни чохь, дона, шайх Ӏутайминс, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, имам Ахьмадигара дийцина и дешнаш, дона, пайхамар кхаьбна аьлла деана долуш долу хьадис, иза Хьафсатигара деана. ТӀаккха ца кхаьбна аьлла деана долуш долу хьадис, иза Ӏайшатигара деана, радияллаху Ӏанхунна. Цу шингара, дона, цхьаммо кхаьбна боху, вукхо ца кхаьбна боху, и ши хьадис иштта деача, дона, и кхаьбна бохуш долу, и тӀечӀагӀдеш долуш долу дош, иза, дона, хьалхадоккхуш ду аьлла имам Ахьмадс, рахьимахуллах. Цундуьхьа, дона, и магийна, дона, Ӏеламнах бу, уьш баккхий Ӏеламнах бу, дона, вайн ма хаара. ТӀаккха и неӀ, дона, ас ма-аллара, дона, гатте хьашт дац, дона. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха Ӏамал аьлла, шуьйра йитина и неӀ хилча. Оха деношкахьа муьлхха йолуш йолуш йолу Ӏамал, дона, шена йовзуш йолуш йолу дика Ӏамал, дона, Къуръан дешар, Дела хьахавар, дона, суннат ламазаш алсам дахар, ша дицдина долуш долу шер чохь, дона, шен суннаташ юха уьш дендар, сагӀа далар, дона, муьлхха диканиг де алар, вониг ма де алар, дона, Дела хьахавар, азкараш дешар, Ӏуьйранна, суьйранна, дона, ара волуш, чу волуш, массо а, дона, шен хьокъехь, дона, хьадисаш даьхкина цӀена азкараш дешар. Дерриге а Ӏибадаташ, дона, хӀокху деношкахь вай и нисделча, гӀазотал а сов деза пайхамар и леррина хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо гойту вайна. Иза, дона, йоккха Ӏамал хилар, дона, хӀокху 10 дийнахь чохь, 10-гӀаниг гӀурбан де а долуш, вай еш йолу муьлхха Ӏамал кхидолчу деношкахь чул а иза оццул чӀогӀа, дона, пайхамар иза еза йийцина хилча, дона, тӀехь ду-кх вайна массарна а парз хила вайна и тӀедоьжна дацахь а, дона, адамаш, бусалба нах сутара хиларехь, диканна сутара хиларехь, вай садовла дезаш хиларе терра, дона, тӀехь ду-кх вайна, дона, дикачу хӀуманна гӀодаюкъ йихкина хила. Иштта, дона, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь дуккха а, дона, хӀокху деношкахь, дона, ла илаха иллаллах бахар, Аллаху акбар бахар, алхьамдулиллах бахар, цу хьокъехь хьадис деана, цӀена хьадис ду иза, пайхамар дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ибн Ӏаббасигара, радияллаху Ӏанху, и денош даьхкича, сов чӀогӀа, дона, Ӏибадатехь саволий къахьоьгара, оццул къахьегалуш хир дуй техьа, оццул, дона, къахьега аьтту бер барий техьа аьлла, дона, иштта хаттар кхоллалуш, дона, оццул чӀогӀа къахьоьгуш йолу цо, дона. Цундуьхьа вайна хьалха дӀабахана болуш болу дикачу нахера вайна гина долуш долу масалш, хӀокху уммат салафашкахь вайна гина долуш долу масалш уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хенан чохь, мавсимул хайрат, дона, диканийн хенаш, хан ю-кх иза, цхьана диканаш, дуккха шена чохь диканаш долуш йолу хан ю-кх иза, дона. Оцу хенан чохь цунах билгалбина болуш болу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайда хьаэцарехь чӀогӀа сутара хилла уьш. Уьш Ӏамалш ярехь а, дуккха а Ӏамалш ярехь а, дона, уьш, царах дукхах берш уьш даима иштта хилла бац, амма цхьана хенан чохь пайхамар билгал а йина, оцу хенан чохь уггаре гӀоле йолуш йолу Ӏамал я хьекъал кхочуш хилар, оцунах кхетам хилар, оцунах олуш ду и фикъхӀ, дона, иза кхетам хилар. Цхьана хенан чохь пайхамар билгалйинехь и Ӏамал, Ӏалайхиссалату вассалам, и цунна сутара хилла, оцунна хьекъал кхаьчча, оцунна бала кхаьчча, оцу хенан чохь шена ял эцар, дона. ХӀунда кхийолчу хенашкахь а, массо а хенахь а цхьана эшшарехь, вай ма-аллара, дона, хуьлуш бац бусалба нах, дона, шайн Ӏамалш ярехь, гӀодаюкъ йихкина хиларехь а, гӀийла хиларехь, дона, хьолаш хийцалуш хуьлу. Амма, дона, дуккха а хьан пайда, цхьа кӀеззиг йолуш йолчу хенан чохь дуккха а пайда эца хьан аьтто болуш цхьа хӀума делахь, эцу хенахь а, дона, сихвала везаш, сутара хила везаш хьал ду массаьргахь, дона, дика Ӏамал ярехь, дона. Сийлахь волчу АллахӀа, табарака ва таӀала, оцу АллахӀана дукха мел езна йолуш йолу, и реза мел хилла волуш йолу Ӏамалшкахь садовларехь тавфикъ лойла вайн массарна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь вай дийцина долуш долу, Ибн Ӏаббасигара деана долуш долу, оцу Ӏамалш ярна цуьнан хуьлуш йолу и сов йоккха яьлла, и хьаэцарехь аьтто а бойла вай массеран а. ТӀаккха массо а диканна тӀехь дона АллахӀа табарака ва таӀала са а дохийла вай. Салам-маршалла ду массо а бусалба нахе. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.